Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Vice President Mundilole nditane olemekezeka MP atera lino Bambo Joseph Mwanamveka kuti atilankhule ziko. Mundilole nipeleke ulemu kwa Vice President aziko lino Dr. Michael Busi amene mwabwera kuno ku Chilazo South. Nipeleke ulemu kwa atie Nkalo, nipeleke ulemu kwa atie Maoni, sabutie Maoni, kumaso atie Mpunga, kumaso senior chief Likoso. Nipeleke ulemu kwa chair council Bambo Chintengo. Nipeleke ulemu kwa chair council Bambo Chintengo, Pato Chintengo. Komanso adisi atu Mr. Matewere Mwanu, komanso executive yonse minachokera Boma Mwanu. Ulemu ma group amene mabwera onse apansipa atie Nkalo, komanso atie Mpunga. Ine ndaima pano ngati MP wadera lino Chilazo South. Mundilole kulandireni kuno ku Chilazo South. Takulandirani inu kuno ndi kwanu. Pa Chilazo ndi pa chisitu sipatalia kuno ndi kwanu. Komanso titokoze kuti mwabweresa chimanga kuti mwapasa abale athu amene asamukira muzi uno kuchokera ku muzi wa Ntauchira. Abwera pano zakazikisa muzi unekutchedwa Musa. Abale athuwa tachizukira lima kutosiyana-siyana. Mwina sinapite patali nina kuti ndi madandaulo angapo ngati dandauleni nino ngati mbuye wathu komanso Vice President wachiko lino. Choyamba ndidandaula abale anga amene akhala kuchokera ku Ntauchira. Abale athu amene abwera apa angubwera kuzakhala sanambe mkulima komwe. Anabwera kuno ali beziwiri azogwisa ntchito nyumba kama blanketi mphasa kama mabedi kila chili chose alibe. Nyumba mja mdati mupite angukhalapo ngati pa chitanda. Pali zambiri iwo ngati anthu amene akuzisowa. Anabwera pano ngati ndikulakwa ndi 3 years ago. Ngati 2 years. Anabwera pano koma chazikire vile mavuto. Ndiye ndipemphe na Vice President kuti asakhale koyamba nditu mwatithandizira abale athu amene ali pano akusowa zambiri mbiri. Ndi afuna mazi, ndiyazo afunaso magesi. Afunaso magesi. Maso kupyolera mayi na Vice President tifuna kuwachokoze makampani amene atimangira nyumbazi. Kwani makampani tinabwera pano kupyolera kwa Dr. Bakiri Muluzi, a former president, kumaso atu expand. Anabwera pano zakusimikizira kuti through Dodima atipezera nyumba zake limene tikuziona. Ndiye nzofunikira kuti amene oso tuwathokoze Dr. Bakiri Muluzi
komanso atoyesipanda. Ndipemphenso a vice president kuti ngakhale tapika chakudya ichi mwezi uno ndi wa January chachitikire miyezi ingapo kusogoloko kuti anthu akolole. Ndipempheni kuti kamene kakasakhale koyamba tiwapase kuti mwina apeze mtendere kuyambira pano mwina kufika mwezi wa April. Chachiwiri, a vice president ndifuna ndipempheninso kuti dera lino la Nkalo komanso tiye Mpunga zaka zapitazi takumana ndi zipinjo chaka ziwiri zapitazo choyamba tinali ndi chilala chimanga chonse chinawonongeka. Ndikubya limene muzizi wa chifani ngwa konkuno chimanga chinawonongeka, mvula inavuta. Chaka chathu unabwera Fred, chaka china unabwera Fred. Choncho abale athu ambiri chakudya alibe. Ani abale atiyaje kuti dera lakuno chakudya kulibe. Ine ndemwe ndakhali kumapempha ku parliament kupempha boma kuti lithandize kumbali ya chakudya kwa Nkalo, kwa Mpunga. Imene tikunena pano vice president muzi mwambiri anthu sakudya iyayi. Kuli njala amene mukaona akhalapo, amene mukaonawo amenewo ambiri mwayi osanambiri. Ngeni ngati ndiyatu kwa ndipemphe kuti tithandizeni ndithu chakudya chibwere takawiri. Nakupemphani so kuti kuli madera mapeto kwa atiye Ampungawo ndi malire ndi atiye Kalewere. Kumene konso yayavuta kuti kuli banja lina limene linadya ngati poison ngakati chinangwa koma ndi poison oti anthu 5 anapagula admit. Mmodzi mwa ana mbanja limenelo atisiya kupata njala. Ndiye tikuthokozeni a vice president chifukwa chabwera kwanu ngatiso mbuye yathu. Maso ndikuthokozeni okwakumbukira abale athu amuzino wa Musa. Kotero ndipempheniso kuti sasire kumwepa athandizenso abale athu akuvutika akusowa chakudya. Posiriza amati fiti simadumpha malire mabwera nkani ya chimanga komanga si vice president kunokoso AIP kapena nkani ya Petereza kunoko kulibe tunabwera matumba 300 kutumbwe kupyolera ku smallholder fertilizer revolving fund. Atangubwera ameneyo and 300 kumaso amangira tumba limodzi sana bwere fertilizer kumene ngolo ndikwa kwa atiye Kalewere ndikubira anzathu adodi mali pomwe pano pandi patumbwe pamene panabwera fertilizer koma kuno kwa Nkalo Petereza sana bwera. Ndikunena chifukwa ngati anthu atiya Petereza ndikuti apangaso njala yadaka chamawa. Ndikupempheniso kupyolera mwa inu vice president kuti tipemphereni anthu analembesa makupu nali nawo chimene akuyembekeza ndi Petereza. Ndikupempheni mwachidulesa msa tiuse ngagandiwa koma mautenga athu ndi amenewo nkhani ya njala komanso Petereza kwa AIP. Zomwe kwambiri ngakudaliseni.
Toyamba ndipereke ulemu kwa MP athu kuno ku Chiraziro South, Honorable Joseph Mwanamveka. Tiperekenso ulemu kwa mafumu athu amene muli pano. Tiperekenso ulemu kwa DC, kwa officials onse amene mwabwera nawo. Tipereke ulemu kwa akuluakulu onse aboma amene ali pano. Tiperekenso ulemu kwa amayi ndi abambo onse amene mwabwera pano. Tithokoze Mulungu kuna kuti chingakhale nkhani ya Cyclone Freddy inatigwera, komabe analipo ena amene anapulumuka. Chifukwa chimene chochoti ena tithokoze Mulungu wakumwamba. Amfumu zikomo kwambiri chifukwa chotilandira muzi wanu unotchedwa Musa. Chimene chaona ine choyambirira, Honorable Mwanamveka MP athu komanso mafumu mwapempha zambiri ndi pereka comment ndi yankha, komano mwayiwala china chofunika kwambiri. Mwayiwala chofunika kwambiri. Anthu awa ali ndi mtundu wawo timati culture. Mwapempha izi pempha izi, timati mpemphaso malo tamangetezo. Nanga mene kabela pa kutisia kuvinidwa? Hati mavinidwa? Hizi vinidwa. Kofunika malo atezo ambazi vinidwa. Ngapo ndofunika iti? Ambazi vinidwa. Sati ya tunachoka kucha kilikuwa Musa kinasia kuvinidwa. Iya hii muzi vinidwa. China chimene ni batiso jinene sili kuza kuti chali chipano chili pero ilaganji na msikiti kifua mtu kuti akale mtu mwambo wa nyumba kwa mama yake bambo wake ndio funika, mwambo wa kuchali chika pena msikiti ndio funika, amene sawa mpaka zinamwe ali mwambo mene oso ndio funika. Zosezo tinkali mabwera pano po pamalo poti sipanali muzi koma zina zofunika ngati zimene zozo kupemphera kumagazo mapo zimezo nzofunika anthu azikhala nazo. Chimanga chabwera apa koma nkhani yayikulu Honorable Mwanamveka chimene amandipempha, chimene takhala tikulankhulana, inali njala imene yakuza mudera lawo. Anauza mafumu kuti tikupita tinawachezana kuti tipita pazifukwa zina tabwera kuno, komano pempho lanu sukuti lanyozedwa kumene koko tiyenera tifike, chifukwa njala ndi njala. Njala ndi chinthu choopsa kwambiri. Ndikuthokozeniso china chimene mwakhala mukutipempha kumbaliko. Amadamveka ndine timaziwana ndi ambu yanga, iwo samatipanga ine ambu yawo kambwene wanzache ndani. Iwowa ali nduna ku DPP, ine ndikupanga zanga, ndikuzizirwa ndikupanga zanga. Ndimasha kwa imbira, ambuye ndimafuna kanga chepe, amanduza bwera. Chimenezo ndi chibale. Chibale sichiona kuti uyu ali chipani chanji. Iyayi lero chimozimozi njala. Njala siona chipani. Njala siona chipani. ADPP njala yao ndio mweyo ya MCP. Njala yao ndio mweyo UDF, AFOD, PP. Ndizipani zonse njala ndi mosi. Mmene amandipempha ndikuthokoza ndikwambiri. Sana ndiuze kuti mundipese chimanga kapena anthu anga a DPP angoti aliyense. Uwu ndi uthenga wabwino. Ndikuona muli kusanja, ndaona zwe nambala MCP ali apo, mulinawo limodzi komweko.
kukhala tizikhala choncho kugendana chifukwa choti uyu ali chipani chakuti ndikupusatu. Wina akakuza kuti mungende Mwanamveka kubwera kuti kokapanga sonkhano wagenda kupusa. Wakuti kubwera kusapanga sonkhano kuno kungenda kupusa. Ni maneno ya sonkhana je moya kuna kuti enne ndikabafusira timafusa kuti iwo chipani chanji. Timafusa. Umangofusira kuti uli chipani chanji. Unazo ntchito. Ai. Ona po Mwanamveka akhala kuti pempha kuti taisesani kuti anthu akwathu kunoko alandire ngongole ya ndifi yopanda chiongola zanja kapena yopanda chikole. Ndinoti chikole ndikusimikizireni unamkhani mejayo tikuyang'ana asikana muli kwambiri azimayi muli kwambiri Mwanamveka akhala kupempha kuna kuti mulandire ngongole ijama ndivuka ndi matope imene simapereka chikole chifukwa si wonse amene angapereke chikole. Ena kwauza tipase chikole akhala iwo amene ifande chili chonse ndiye ngwanya mula iwo amene chikole chikhala kumba sasa na drama kuna ndiyeno nkhani imene sinathe zichitika. Chimanga ichipeta bwera sukuti tikunyanda kuti ota hapa sa chimanga tatanda nazo chimanga ichitika hapa sa achidiazi walika ulendo wina asafuna alandireso boma likuyesesa mmene ndili kuno President Dr. Chakwera akuzuwa kuti ndili kuno kwa Mwanamveka ndikukumana ndi anthu amudzi mwa Musa chimanga ichi sonse amene alandire. Ena chimanga ichi chikadwalisa akapita pasa alandira akafika pale ndachiona kuti chimanga koma ndachiona ine ndachiona zimapeteka kusiyana ndi kusachiona. Ndiye inu ndi ine tigwire ntchito molimbika chifukwa kuti kungochiona usalandira kumapita zingati munthu iwe kudya kena mpaka ukudya zimakhala zopeteka. Ndiye tiyesese mafumu ndi inu Mwanamveka akulu muli kuno Dodima kuti chimanga amene sanalandire chimanga alandire. Pempho langa ndilolera kuti tikhale anthu okondana wina ndi mnzake, tikhale anthu osunga bata ndi mtendere. Ziko lino liyene litukuke. Kuti litukuke tikhale anthu omvana. Aliyense apite pamene angathe kupita. Pasakhale pamalo kuti uyu akapita ku ayi kupita ndikuopako ayi. Komanso pali ana ambirimbiri pano tengere kumwayi. Anawa azipita ku sukulu kuti asogolere amawa oyang'anira ziko zizaoneke. Osachika mwana basino wangokula pang'ono siwazo wakulemba iwe sopano siwazo wakulemba iwe sopano hakufusira anthu timatero kumutangira mwana kuti atani kodi akwatiwe anawa apite ku sukulu. Ndiyeno zonse zimene mwalankhula ndamva zambirizi nzonena kuti andilembera nduza kuti andilembera chilichonse kuno sikoyamba kufika sikakhaso kumaliza kufika ndifika. Chimanga chikabwera cha ku Admark malankhula lero ndaku Admark kuti chimanga chipite ma depot kuti mkhale chimanga chambiri mtengo usike chifukwa mtengo ungokwera chifukwa chimanga chikusowa. Ndiye kuti chimanga chipite ma depot komanso pali khaibwe loyipa anthu ovutika omwewo amatumidwa ndi mavenda kukagula chimanga chija ndikumpasa venda. Ife tikukona ndi njala chimanga chikabwera agula ampasa venda tikukona ndi njala mukapasa agula ampasa venda tikukona ndi njala. Pali nzeru ndiye tanena kuti inu amene mumuthandiza mavenda kutenga chimanga ndikumaka chikusa pa mtengo okwera mumangidwa chifukwa mukupha anzanu ndi njala. Mukupha anzanu ndi njala. Pomaliza ndikufunireni mafuno abwino achaka chatsopano mbuyanga Mwanamveka ndi anthu onse akuno. Mavuto anu ndi mavuto anga ndi mavuto aboma ndi mavuto a Chakwera ndi mavuto a Mulungu
makutu amafumu tigwire ntchito limodzi kunena kuti nkhani ya njala iyiyi msogolomu isakhale nkhani nkuona pali nkhani za mamegafamu nkhani yache titheze chani kodi za njalazi ndiye ngati pali china pachasina chilankule ayi awo andilembera tipereke chimangachi mvula isanayambe uchiso athu mukafike ku nyumba ena akubwera kuza kuonani pano ena ndipo pano kuti tiyende nthawi ikadalipo. Ambuye akudaliseni zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri kumeneko kunali kulakula wa vice president athu. Nthawi ino wa vice president athu akutisogolera mwambo umenewu wokhawa chimanga ndiye ndiyitana mayina awa tipite kutsogolo kumene a vice president athu akatisogolere mwambo umenewu. Kamiya Chikanamba, Grace Richard, Toko Kambona, Kantebwe, Stanford Makande. Tifike kutsogolo kumene kuli mwambo watu symbolic presentation kumene vice president athu atisogolere mwambo umene wolandira chakudya anzathu a kampuni ya Mikolongwe. Mongo pitirizaso mu kagawidwe kachokudya kameneka matumba 10 anyemba akhalasa akugawidwa, matumba 70 achimangaso akhalaso akugawidwa. Tsiku lake ndi lero lomwe lino ndithu. Ye tinene kuti nthawi ino imene chikuchitika tsopano mlendo athu olemekezeka omwe nda vice president akutisogolera ndithu mwambo umene wopereka chakudya makamaka anzathu amene ali pa kampu ino ya Mikolongwe boma lino la Chakachika wa Musa. It's okay, but they were ready. Zikomo kwambiri ndithu mwambo kupitirira ndithu pamene anzathu lero ndithu akulandira thandizo limeneli la chakudya ndithu motsogozedwa ndi vice president athu dziko lino. Mopambana kwambiri mmene ndithu tikazire kuti makomomo ndithu kale ndi chakudya ndithu. Thandizo limeneli ndi thandizo ndithu boma motsogozedwa ndi nthambi ya Dodma. Yedu kukhulupirira kuti anzathu amene talandira chakudya chimenechi tiyenera kusamalira ndithu. Zikomo kwambiri pomalizira penipeni tokoze kwambiri vice president aziko lino facha ntchito yabwino imene umatagulira kuwauzirathu makamaka pa kampu yathu imeneyi ya Mikolongwe. Ntchito imeneyi yotsogolera kupereka chakudya kwa anzathu amene ali pano kuti nawonso ndithu kumabwerera panyumbamo kale kuti zinthu zili bwino ndithu. Komanso tithokozenso eni ake amene munafikanso pano amene muli pano kuti mulandire chakudya chimenechi kukhulupirira malangizo aperekedwa kale kuti tiyeni pamene talandira chakudya chimenechi tisamalire bwino ndithu. Kumapeto kwenikweni tipemphe amene anatisegulira ndi pemphero mayi Elizabeth atisekerenso ndi pemphero. Kumapeto kwenikweni umene ndandanda wonse mwandondomeko amene tikuyenera kulandira chakudya chimenechi pano tonse
tikhale kulandira zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.